Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jelasnya, mari ikuti saya. Hei Wan, tenang ya tak? Iya, mengguru milarian herbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama saya di channel Ipan P, sahabat YouTube. Mudah-mudahan dengan adanya pencerahan dalam hal mempergunakan tanaman ini bermanfaat bagi kita semua. Dan sahabat YouTube yang sakit disehatkan, kan urusan yang jelimet dilancarkan. Amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat YouTube, selamat berjumpa lagi dengan saya, Kang Wawan. Ya. Sekarang perjalanan ke daerah Cijagra, Majalaya. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, alhamdulillah tuh. Aduh, jalannya hati-hati. Jadi biasanya di sini nih. Nah, ini yang kita cari. Alhamdulillah, antanan kaki kuda namanya itu. Cukup prima. Nah, ini alhamdulillah udah dapat antamannya. Nah, alhamdulillah ini antanannya udah dapat nih, cukup 5, 1, 2, 3, 4, 5 tangkai aja cukup. Ini namanya, kalau ini antanan kalau di Sunda ya. Kalau itu antaman kaki kuda namanya. Jadi itu khasiatnya untuk apa, kawan? Ini khasiatnya untuk batuk, terus gejala ginjal, terus terutama disentri. Soal disentri, ya. Oke, siap. Cara pengolahannya biasa gimana, kawan? Cara pengolahannya ini cukup direbus 10 menit aja. Oh, itu 10 menit. Langsung diminum. Oh, gitu. Langsung. Mungkin nanti ada cara Ya, prakteknya ya gimana ya. Betul ya. Siap, Kang Wan. Makasih banyak, Kang Wan. Ya, sama. Aduh. Ya udah. Aduh. Hei Wan, tenang ya tak? Iya, mengguru milarian herbal, obat-obatan tuh. Antanan ini, kaki kuda ini, namanya ini antanan kaki kuda. Apa yang disebut kaki kuda ini kan panjang tuh ekornya, panjang. Antanan kaki kuda. Ini kegunaannya buat asma, bisa. Terus buat batuk, diare, ataupun disentri. Dan kegunaan banyak lain-lain lah. Itu kalau sebutan ini yang garis besarnya aja. Kalau cara penggunaannya, kalau mau lebih tahu, ya ini cara penggunaannya. Pertama kita cuci dulu supaya tuh nih. Banyak juga kegunaan obat ini. Banyak, alhamdulillah. Aduh. Bersih ya cucinya, kawan. Ya bersih tuh, alhamdulillah ini udah bersih. Sekarang ini pakai air cukup 1 gelas aja lah. 1 gelas. Selama 5 menit. Ya direbusnya selama 5 menit. Nih. Bismillahirrahmanirrahim. Aduk-aduk supaya airnya agak berubah nih. Supaya surut menjadi setengah gelas aja lah. Setelah direbus kan didinginkan gitu ya? Ya, didinginkan. Tidak dicampur apa-apa lagi itu? Tidak. Langsung diminum aja. Aduh. Apakah ada efek samping atau Enggak. Enggak ada efek samping. Beda dengan obat kimia. Tuh airnya agak berubah kan? Tuh nih. Ini surut menjadi setengah gelas.
langsung didinginkan. Dinginkan langsung diminum. Lebih baik mencegah daripada mengobati. Terima kasih banyak. Iya, sama-sama. Dalam suatu hadis dari Usamah bin Syarik bahwasannya Nabi Muhammad SAW bersabda, sesungguhnya Allah tidak menurunkan suatu penyakit, melainkan Allah juga menurunkan obatnya. Ini diketahui oleh sebagian orang dan tidak diketahui oleh yang lainnya. Hadis riwayat Ahmad nomor 4278. Sanad hadis ini sahih sebagai di mana dikatakan oleh Syekh Ali Hasan Al-Halabi. Terima kasih telah menonton video di channel kami. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan perlindungan kepada kita semua dan kesehatan serta sukses dunia dan akhirat. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.